Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura n wass-akini n ttlata, 11 janvier 2022. Nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, xas yeɛni ẓẓay cwiya temlilit i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Biskra. Ifuken yiwen yiswi ɣer yiwen, malheureusement, d lweqt ideg neḍmeɛ ad terbeḥ avec un large score i nenwa, surtout imi d-terbeḥ CRB dihina di 20 ɣuct. Taggara, akka tettwalim, yiwen yiswi ɣer yiwen, iswi amezwaru yewwi-t-id Nezla di dqiqa tis 27, sin ɣer-s deg uḥric wis sin, d Muxtar n Biskra i d-yegalizin deg yimir timlilit truḥ akkenni mebla iswiyen, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK d Biskra. Biskra tewwi yiwet tneqqiḍt i tuḥwaǧ, mebla ccek tefreḥ yes. La JSK teǧǧa-d kan yiwet tneqqiḍt, ruḥent-as snat tneqqiḍin, tiya ad taẓ mliḥ ar zdat, ad tɛeddi ɣer imekwan imezwura di tqacuct n le classement. Malheureusement, ce n'est pas le cas. D acu yeḍran, d acu yeḍran? Yeḍran imahat d ayen d-iḍerrun akkit i temliliyin, anda lweqt-nni deg ara tenwuḍ imahat ad trebḥeḍ, imir ara k-teḍru akkagi, ad k-teḍru, ad teccḍeḍ akken i d-teḍra ass-agi. D'ailleurs, i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i ixedmen match nul, ulac ar ulac, zdat terbaɛt n Sierra Leone, d yiwet terbaɛt, yiwet terbaɛt deg yiwet tmurt i klasin waqila deg umkan wis 108 di le classement mondial, la FIFA. Donc, malgré ça, ur tessaweḍ ara terbaɛt taɣelnawt ad d-tawi iswi, malgré ayen tesɛa akkit les attaquants les meilleurs yetturaren di l'Europe. Ass-agi, ula JSK akken i s-teḍra, ayen wten yimyuraren n la JSK bac ad d-rnun iswiyen, gar-asen Nezla yewwet lmeǧhud-is, malheureusement teqqim temlilit akkenni yiwen yiswi ɣer yiwen gar la JSK akked Biskra. Akka i d-teḍra. Tura ad nẓer i lmatch retour, ma s yar yimir, anwa ara yizmiren ad yaẓ kter ɣef wayakini. Donc, voilà, ass-akini, c'est un faux pas pour la JSK. Malheureusement, ur tenbna ara akkagi. Nekki, personnellement, xedmeɣ un pronostic n 3 buts à 1. Ttarguɣ akken ttargun aṭas yimferǧen n la JSK, neḍmeɛ ad terbeḥ, neḍmeɛ tuɣal-d, mazal, mazal lxedma, mazal ur neẓri ara amek ara taẓ ar zdat. Tura, d acu yettrajun ar zdat, bien sûr, uqbel ad d-awiɣ ɣef wayakini, ad d-iniɣ kan ismawen n wid i d-yekkan ass-akini, yekka-d Duxa, capitaine d'équipe, Geṭṭal, Cixi, Buḥkak, Ṭalaḥ, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Ɣanem, Ben Saḥa akked Nezla. D wigi i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Umbeɛd, llan wid i d-ikecmen deg uḥric wis sin, gar wid i d-ixeyyer Ɛmara Swayeḥ, Ḥadid, Dumbya, Cennan, Bumecra, Mwaki, Karrum akked Nayet Salem. Ur d-kcimen ara akkit, mi llan wid i d-ikecmen gar-asen d les remplaçants. Voilà, donc, d acu i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n novembre, d yiwet n temlilit bien disputée ɛla kulli ḥal, wten kul yiwen yiwet lmeǧhud-is bac ad yessiweḍ ɣer lmerɣub-is, iban Biskra tebɣa ad tawi yiwet n tneqqiḍt, u ma tezmer ad texdeɛ la JSK avec une contre-attaque, sya ad texdem akkenni, meɛna yella Duxa di les buts, iqerreɛ aṭas, aṭas les attaques, iqerreɛ, ur ssawḍen ara ad t-kellxen. Ma d les attaquants n la JSK, ttawḍen bac ad d-awin taggara, ur ssawḍen ara. D acu ara d-nini? Neḍmeɛ ar zdat, bien sûr, la JSK ad terbeḥ kter n waya. D acu yettrajun tura la JSK? Timlilit i d-itteddun ad d-tili ass n 16 janvier, d akini deg unnar umenzu n novembre, gar-as akked Magra, ilmend n wass wis 13 n tilɣuɣa. Syin ɣer-s ad terzu ass n 21 janvier ar Tlemsan, ad turar dinna ilmend n wass wis 14. Umbeɛd ad d-terzu Lmuludya n Lezzayer ass n 25 janvier ar dakini, ad turar ilmend n wass wis 15. Syin ɣer-s ad terzu JSK ɣer CSC, ar Constantine, ass n 29 janvier, ilmend n wass wis 16. Timlilit taneggarut n weḥric-agi n ṛṛḥil neɣ l'aller, ad d-terzu Paradou ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ass n 11 furar, ilmend n wass wis 17 tilɣuɣa. D acu kan, uqbel timlilit-agi taneggarut, ad d-tili temlilit n leɛḍil gar la JSK d l'USMA, ad d-tili ass n 2 furar, ɛla ḥsab akken i tt-id-programmi la Ligue de football professionnel. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin n wass-akini. Balak kan tefka les résultats, sin les résultats nniḍen n wass-akini, xaṭer llant-d snat temliliyin nniḍen n leɛḍil neɣ des matchs en retard i yurarent Cclef akked la JS Saoura, xedment sin yiswiyen ɣer sin. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ deg wannar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Voilà d acu i d-illan. La JSK mazal-itt attan de le classement, teqqim i le classement deg umkan-nni kan wis 9, Biskra teqqim deg umkan wis 8, ad t-id-nwali, ad t-id-nvérifier, normalement le classement ur ibeddel ara, pratiquement yeqqim akkenni. La JSK attan deg umkan wis 9, l'USMA attan deg umkan wis 8, Biskra i d-yuẓen ar zdat attan deg umkan wis 6. Ma ur ɣliṭeɣ ara d wagi d le classement actuel. CRB attan deg umkan amenzu s 24 tnuqiḍin, tabaɛ-itt-id Qsenṭina. Lmuludya n Lezzayer yuẓen armi d amkan wis 3 s 23 tnuqiḍin, am nettat am Constantine. D acu, il y a une différence de but gar-asen. Sṭif attan deg umkan wis 4, Paradou attan deg umkan wis 5, la JS Saoura deg umkan wis 6, sin ɣer-s Biskra, l'USMA, JSK, l'Olympique Lmedya, Nnad, et cetera. Tṣubbeḍ d akessar. Neḍmeɛ la JSK, timlilit n l'USMA, d tin i izemren ad as-id-terr azal, xaṭer ma terbeḥ-itt ad taẓ au moins ɣer umkan wis 5, nettat akked Paradou, ma ulac, terwi tebberwi. Nniɣ-t-id kan akka, s uxeṣṣar, mačči, il faut pas yiwen ad yefhem d ayen nniḍen. D acu kan, meḥsub, ma ulac, c'est la déception, bien sûr. Neḍmeɛ nekni, c'est la satisfaction daymen ara yetteddun d la JSK. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ilmend, akka, le match retard-akini i texdem la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, anda i tikkelt nniḍen yufrar-d Nezra, Massinissa Nezra, i d-yewwin iswi nniḍen, anda yerna yiwen ar ufus-is i lbaraka. Ur neẓri d acu lmeɛna i ixeddem akkenni akkagi. Ilaq ad ɣ-t-id-yexpliki quelque part, ama di la chaîne web n la JSK, neɣ ad t-id-yexdem i la page Facebook-ines. Ilaq ad d-yini d acu i d lmeɛna-s imi ara yetteddu akkenni ad ixeddem akkagi. Voilà, ur neẓri ara d acu-t. Bdan tɛellmen-t même imyuraren nniḍen n la JSK, nwala-ten, ad t-id-tabaɛen, ula d nutni xeddmen akkagi. D acu-t winna, ur nefhim ara d acu-t. Ma yella wi izemren ad aɣ-t-id-yini diɣenni di les commentaires akini i d-yettilin. Uqbel ad fakeɣ, ad wen-iniɣ surfet-iyi, xedmeɣ-d un direct zgelli catastrophique, ur vérifiɣ ara le son, ur vérifiɣ ara le son, d yiwen le son, ya Laṭif, d ayifi, lketra deg-wen imi ahat regglen, llan wid i ɣ-yettaǧǧan ttruḥun ur d-ttuɣalen ara imi ahat, ay xaṭer tiswiɛin yettili-d akkagi le problème le son. Donc, umbeɛd, bien sûr, c'est désagréable, tesɛam lḥeqq, umbeɛd ad tkukrum ad d-tuɣalem, ad tagadem ɣef imeẓẓuɣen-nwen, c'est normal. Ad wen-iniɣ kan surfut-iyi, Nekk ḍemɛeɣ nwiɣ i Top Chat abɛaḍ deg-wen ad d-ixdem akka awal, ad d-yini attention, diri-t le son. Malheureusement, ulac wi t-id-ixedmen, dɣa nkemmel akkenni, armi tfuk, imi ɛawdeɣ vérifier, ufiɣ le son, il est désagréable. Lḥaqiqa, lweqt ideg xeddmeɣ le direct, tella une autre page ouverte, yettɛedday-d un reportage, yettɛedday-d un reportage i xedmeɣ acḥal ayakini. Donc, tsellem i ṣṣut-nni, nekkini ur d-itteffeɣ ara dakini, ur sliɣ ara dakini. Voilà le problème. Ad wen-iniɣ surfut-iyi i tikkelt nniḍen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aseggas ameggaz, azekka d yennayer, bien sûr. Ncallah sebɛa isenfaren, lxirat ad d-ɣlin fell-awen, fell-aneɣ merra. Ad d-ifk Rebbi lehna, ad yerfed Rebbi aṭṭan-akini i d-yeɣlin fell-aneɣ, i iɣelqen tiwwura, i d-yekrayen aṭas n les problèmes. Ad d-ifk Rebbi ddwa i waṭṭan-akini, anda imdanen ad ttemliliyen, imdanen ad leḥḥun bla lxuf, imdanen ad uɣalen ɣer tudert akken tt-nessen zik, tecbeḥ, xas ttilin iɣeblan, ur tessaweḍ ara akka i ɣ-ixdem akka lkuvid-akini, ad t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen merra. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.